nagrywam ten odcinek i już nie mam ani razu dosyć. Okej, czyli teraz nie będzie śmieszne, tylko teraz będziesz kamerzysta latał i nie opuść telefonu. Okej, to chodź. Jedziemy! Widziałem się, no nie wiem. To teraz może te kałuże bez problemu kopię. Patrzcie. Dawaj, tą kałużę! Jak się zaraz kukuł, to teraz tą kałużę, dawaj. No, dosyć tam. Tutaj też. Dawaj, jedź tam, gdzie się utopiłeś. Dawaj, jedź tam, gdzie się nie utopiłeś. No dawaj. Proszę Państwa. Dawaj tutaj. Chłopie. Dawaj tutaj. Tutaj gdzie się ten, nie mogłeś pojechać. Jaki dobra.